Abakhoyo, ndibulise ulutsha ngegama likaYesu Kristu iNkosi yethu, amen. Amen. Ndibulise abantwana abancinci abangakwazi ukuzithethela ngegama likaYesu, amen. Igama lam ndinguVuyokazi, ifani yam ndingowakabala, ndisindisiwe, izono zam zixolelwe. Ndimthanda kakhulu uYesu, uYesu ondenzele inceba nasekuseni nje, wandivusa, wandithwala ubusuku bonke egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Nam ndiyabona uba lukhona utshintsho uThixo andenzele lona egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Nam bendihamba ukuzithandela, ndizibhubhisa phandle egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, kungekho nto ndingayenziyo, ndisela utywala, nditshaya egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Kodwa ndibulela uThixo ondihlanguleyo kwezo nto egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, ngoba uthe encwadini yakhe abathembele kuYehova bayawuhlaziyeka emandleni egama likaYesu waseNazaretha. Ndibulela uThixo ondinyamezeleyo egameni likaYesu Kristu, ngoba unyamezele uThixo. Kodwa imvuselelo kudala ikhona, kodwa ndingakwazi uthetha ngaye, ndingakwazi ukungqina. Ndibulela uThixo onyamezeleyo de intliziyo yam ivuleke. Ndibulela uThixo opholisa amanxeba. Ndibulela uThixo othuthuzela intliziyo yam kungemnandanga ekhayeni egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndicela uthandaziswe nangomama wam ongakhathaliyo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. UThixo abuyise iingqondo zakhe ezibiweyo nguSathane ngegama likaYesu waseNazaretha, ngoba iingqondo zakhe zibiwe. Akekho umntu onengqondo onoqhuba ngolaa hlobo aqhuba ngalo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ke naba nabantwana bakhe abancinci, cela bathandazelwe ukuthi bangalahlekelwa lithemba, bahlale endlini kaYehova egama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Zibulisele mvuselelweni. Ndithetha ngagqwetha lufani uzamane gama. Abafundisi bakhona, abafundisikazi, abapostile, abapostilekazi bonke, naw-future pastors, future abavangeli bonke, ndiyabulisa. Bazaba khona, ndiyabeva bazaba khona, balapha intambiso lapha endlini iyeza, loo nto izakwenzeka. Mna ke ndisuka kulaa mhlaba kwakuni. Actually ndinenyanga ndilapha, actually ndithetshwe yintente ndilapha. Actually bendibane ndivisita kwakuni, ngoku asamane ndivisita, kodwa ke nje besithi mama umfundisi lusanosuka. Bendishiye phaa ndibizwa ngamagama amabi, kodwa ndithe xa ndivela ngoku, kodwa heyi, siyafuna uhamba nawe, ingathi uhlala kamandi, utya ntoni, uthambisa ntoni, uthambisa ntoni uba? Ndithambisa into mna, ndinoYesu qha mna, ndisindisiwe, akho ngeke sendithambisa nje ivaseline iblusile, because andi-afford ento zithandisa inuka nento. Mna ndithambisa nje iblusile. Omnye ke ngokumqondiso, izolo ndilungiselele ezenkonzweni ke, egqitha lo tata athi, "Heyi hlathi, molo mfondini, hayi mfondini, ndinqangathekile mna unayentshi." Ndithi, "Ufuna kumntu o-right kanye mna ndoyisela ecubeni, ndikhonze ententeni ngoku." Uthi, "Hayi, ndiza kulandela." Ndithi, "Awungabi late, ulumko uzawufika mna ndisesibingelelweni sendikuthandazela." Hayi bona, imiqondiso ikhona qha, ikhona laa nto lokha uyayicinga xa usekhaya, iyavela le miqondiso. Xa ufika apho uyalokha, ndazi ubanjwa ngumoya omdaka noba kuthini. Xa uphuma inkonzo iphinde ithi tha le nto, no mabefana uqondisile ngale nto. However ngoku imkile, ndincede ngulaa mthandazo wayizolo kamfundisi ke, sithi bantu abanye banevalo omnye, zonke ezo nto. Ndiyambulela uThixo uba ndigcinile nalapha. And ngokunye nezihende kwefuma ndiphosile le nkonzo, oko kuthiwa masiye-Potsdam, nkomo zintathu, yonke le nto, masihambe imoto i-free inkomo. Nqoma ndiyabona ngothemtheka yona le nyama. Hayi, ndifuna uku-confessa mna, ndifuna uxola, ndi-confessa isono sami nephantsi uyenza, because ndiphantsi uthemtheka kwezaa nkomo zintathu, inkomo zintathu, uyaqonda, inyikitsha kuzawuba mnandi. And lo mntu utsho ngumshumayeli, utsho kamandi ngumshumayeli lo. Eyi, ndiyathemtheka, nantsi imoto, siyahamba, siyahamba mntakwathi, masihambe. Eyi, ndiye, eyi, khona izwi lithi no. Eyi, usathane uthi, "Hayi yamani, uzawonwaba, uzawubuya, uzawu-confessa man, suwara, iyako." Eyi cha, ah man, ah ndiyabulela uThixo uba ndiye nda-overcome ndalapha, uba uthi singaphezu kwabanqobi, singaphezu kwaboyisi. Enkosi, ndiyabulela. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Mandithathe lithuba ndizibulisele kutata umfundisi. Ndibulise ke kootata abakhona ngaphakathi ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise ke koomama bonke ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise ke kubantu abatsha ngelihle igama likaYesu Kristu. Ndibulise ke nabantwana abancinci kwiSunday School ngelihle ke igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ekuseni nje ndithanda unibulisa ke ngegama likaYesu Kristu. Haleluya. Igama elinamandla, igama elingaphezulu kuwo wonke amagama, igama eliviwa bubumnyama bubaleke. Haleluya. Ndingowakwahlekani, ndingumawethu igama. Okubalulekileyo ke empilweni yam nasekuseni nje, ndingumntwana kaThixo, ndisindisiwe, izono zam zixolelwe, futhi ndimthanda kakhulu uThixo. Ofikileyo empilweni yam wafika wongama, wafika impilo yam wayibamba ngenceba. Haleluya. Nam ndangumntwana kaThixo. Haleluya. Ndenza intando kaThixo. Haleluya. Kudala ndisenza intando yam, ndisenza ngokwam amandla, kodwa ndoyisiwe. Haleluya. Ngoku ndinikele konke okwam kuThixo. Haleluya. Ngoba nguye ozawundikhathalela. Haleluya. Ndifuna ukuthi ke ekuseni nje ndiyambulela kakhulu ke uThixo. It's such a wonderful blessing ekuseni nje ukuba siphinde futhi siphinde sibe notata uMangcu phakathi kwethu. Ndiyambulela kakhulu ke uThixo ke ngaloo nto. Haleluya. Anga uThixo angahlala njalo emane simane sizobona. Haleluya. Ngabakhonzi bakaThixo. Haleluya. Abafana ke notata uMangcu, siyayibulela kakhulu ke loo nto. UThixo amsuse kulaa ndawo akuyo. Haleluya. Ndibulele kakhulu ke amandla kaThixo. Haleluya. Amthathileyo ke nomama ke phayana. Umama wakhona namhlanje walapha phakathi kwethu, umama uhlekani, umama ondizalayo. Haleluya. Umama ondazi kusuka nokuhlala. Haleluya. Ndiyabulela kakhulu ke uThixo ke ngaloo nto. Haleluya. Ndibulela ke usindiswa kwezi ntsuku zokugqibela. Haleluya. Ndibe ngumfana nam obabaleweyo nguThixo. Haleluya. UThixo akandedlula nam. Haleluya. Kwiinceba zakhe uThixo athe wazenzela abantwana, kodwa uThixo nam ndangonyuliweyo kwabanyuliweyo, ndangonyuliweyo kwabamenyiweyo. Haleluya. Ndiyambulela ke kakhulu ke uThixo ngoba yinyweba leyo. Haleluya. Bendikade nam ndifudula. Haleluya. Ndisenza ukuzithandela kwam, ndihamba apha elalini esitratweni, ndingumntu wesitrato. Haleluya. Kodwa ke eyona nto ndiza nayo isitrato khange sindincede. Ndisuke ndabuya ndiwounded esitratweni, ndibuye namanxeba. Haleluya. Ndibuye nokukrazuka kwentliziyo. Haleluya. Kodwa ke nakuloo meko injalo uSathane ebehlala futhi esithi phinda uye esitratweni. Haleluya. Esithi uSathana phinda, endinika isibindi uSathana soba mandiphinde ndiye esitratweni. Haleluya. Andimsoli nganto ke uThixo ngoba ebekhona nangelaa xesha. Haleluya. Kodwa ke ndibulela uThixo, uye wathi kuloo meko injalo wabuya uThixo wadlala eyakhe indima. Haleluya. Ngoku ndize ngesasibindi naye uSathane ebenaso ngempilo yam, nam ndize ngaso. Haleluya. Ndizoma kule ndawo ndizovisa kabuhlungu uSathana, naye ondivise kabuhlungu. Haleluya. Ngoba uSathana akandithandi, eyona njongo yakhe ngam kukuba andibulale. Haleluya. Ndithi xa ndijonga apha ngemva apho uThixo andithathe khona, haleluya, ndibone uba oh uThixo kodwa undithathe kude, and futhi umntu usuka kude. Haleluya. Ewe, ezi zinto bendingaziboni kuba amehlo ebevaliwe. Haleluya. Ngoba uSathane uyawavala amehlo womntu. Haleluya. Abeke izinto ezintle kanti ngapha ngemva unenjongo, abeke incindi yobusi kanti ngapha uphethe incindi yekhala. Haleluya. Ndiyamthanda ke kakhulu ke uThixo ke nasekuseni. Haleluya. Ondithweleyo uThixo ndihamba. Haleluya. Wandithwala uThixo wahamba nam kwade kwalana uThixo ndithwele kwangale mini yangecawa. Haleluya. Uthe utata xa eshumayela apha phezulu. Haleluya. Ndachukumiseka kakhulu. Haleluya. Ngoba kaloku xa uThixo ekuncedile, haleluya, funeke nawe, haleluya, ube sisibane. Esi sibane sakho singahlali phantsi kwetafile, kodwa sibe lukhanyiselo lwehlabathi. Haleluya. Baziswe abantu enkosini. Haleluya. Ndiyabulela ke kakhulu ke uThixo ke ngomane ethulula ezintliziyweni zethu. Haleluya. Ngoba ngelinye ixesha ndike ndivuyele i-transformation uThixo ayenzayo empilweni yam, ndilibala uba kunabantu abatshabalalayo ekufuneke ndithethile ngabo. Ndithi ngelinye ixesha ndibabone ootaka ndibegqitha kodwa ndingabi nazwi. Haleluya. Le nto ivuse isazela kuba bazawuthini na abantu ukuze nabo baqonde okanye bavuleke amehlo. Haleluya. Ithi ke le nto nam mandingathuli, makube khona umntu endithethayo phezu kwentloko yakhe. Mhlawumbi ngothetha, mandingathi noba mhlawumbi ngokholo ngothetha phezu kwentloko yakhe, khona uThixo into ayenzayo. Haleluya. Ngoba ukuthetha kwam ayikokuthetha kokokwam, kokokuthetha kwaThixo, ngoba uthi encwadini yakhe ndibeka amazwi wam phezu kwencam yolwimi lwakho. Haleluya. Le nto ndiyithetha emntwini ngathi ayinawukwenzeka, ukuThixo iyakwazi ukwenzeka. Haleluya. Uyakwazi umntu ndithi sowuthethile naye kanti loo nto uyithetha yile izambangela uba eze endlini kaThixo. Haleluya. Ndiyamthanda ke kakhulu ke uThixo. Uthi phaa kwincwadi kaJeremiya, Jeremiya, ndakwazi ungekazalwa, uthi ndakungcwalisa, ndakwazi ukuba wena uzawuba ngumprofeti weentlanga. Haleluya. Loo nto indizobela mhlophe ukubana ngaba funeke siyolivakalisa ilizwi likaThixo. Haleluya. Lingumlilo le nto. Haleluya. Inamandla le nto. Haleluya. Iyagqobhoza le nto. Haleluya. Egameni ke likaYesu Kristu waseNazaretha, ndimthanda kakhulu ke uThixo. Amen.